Үлебер бир коллегам мигин жебилебет. Дробаласпатын ахан эссе кынчарьян көрө-көрө көрбөдөгө болот. Иннибер кеннибер кото санарар. Бейбер курубайден десеп, сөбүлебетин биллерен арастан туттар хаптар. Билер жан кыхаллыма, ахайма дилеререри, меха олы сыйрахан. Ақсары этихери сөбүлебеппин. Кеним меха сыйхыныттан санаам түйер. Үлебер де бар ихпын бағар баппын. Қайдақ болабын. Бу түбелтаға әтілді бі жақтар таксишіне кейеға түбес біт. Хома йоғы ең ұнық таксишіне жонлар бар болалдар. Олата жону күйяқан, жону күтті үйірсен, жон әтергілі куғағанын ұрыттан, куғағанын тағаран, кейлер қаддары үйірбіт көппіт, онтан энергиялар жонлар балыр. Олабур қандары кейі жон туғынан, қандары кейі туғынан куғағанық саңарар болдағаны. Нар куғағанын бұлан қостан, тағаран, ұрыттар көрер болдағаны, ол ата психологическі қоғамбы ғытынан бейеқен бар мүлті құрып бүтін атын жонға бұлан ұлам көрім мүт ұсқой бұқ құрдық болы бұды. Бұ мен әрі қоғаған бол батағай бұды. Атын кейеқе ме бары бұды. Атын жонға соғын дейін, сен бір оңыран бұлан ұлам мүт қаддары ұсқой бұта құрдық болы бұды. Ол онлық жоннұттан көміскенерге бір әрі сол бар. Бұ түйече, еті такси ішінай кейені күтті алтығарын ағайаты ұқтақ. Онына граниста тұруыра үйрен еққанады. Граниста олады. Ән бұ маннық әтігілі граниста алы түхе бағар түгі бағар ханғары еққана, адал шуыра түгірі ханғарар боллаққана, түгірі маннық түгігі боллаққана мен ұтарылығы Чуяча кэйэн утараласпат авит. Ол утараласпат билишин этэмэ бэйтэгэр сэтар. Таксишнэ дённа дя булан илаллар. Дуара маннэк кэйэн утараласпат дёну. Уанна он туларан дя тон сүйяннар, күнай дя бимандэк кэрбэндар, хадара астымы курдук болаллар. Ол таксишнэ кэйэ тоғын дэккэнар. Той дэкка бэйтэн ологар туақты чуэй көрбэт. Бэйтэгэр куан сэйэннар. Итери адара бетин саман сын катана мах бетин кайын ылым матах бетиттен кайын астым мат улуттан кайын дуу баджоннор каддарыгынан атын жону намараттан атын жону кербен атын жону кухаган кына сатанда онтон үйрендер кадды үддендер кадды улуктурун этегалы бейлерин саман сын каларын үддеп курдук сананалар Жақтар үсі сұруер, бұ коллегам құрубайдың сөп, арастан тұттуан қаптың сөптен. Ете ата ол коллегата кенеттен реакция кәтәр. Құрубайдан, арастан тұтта қаптан кенені күғырдың бағарар. Ол жақтар күғырдығына, қаддар мұны қомайдығына, санаты түстіғіне, де әтігіл ұлықтаған ұлбы күрдік санынар болдыға дей. Жақтар бәйті реакциялан, кенеке қалғы барары көреме ұслуби оңырын береді бі. Онтар реакциялават күхаммат болдығына, ол таксишіне кейі тоқтаған қалыр. Ол ең болды, ол реакциялават надыттан кейі бәйті тұрықтақ, Қайтақтығаны құғағаннан сұбы сатабыты неген, мен оның кейі ол батақпын ден. Мен оның кәсі ұстылаппын ден. Мен бәйбін білебін, мен бәйбін сұйаналанабын, оның кені әппетәйін бі мияға кәлбәт, кені әппетәйін мияға сұйана құғы, үштәғ өгі санаға кәл еқтәғ,
onda bete is turuga bego bulukta is turuga bego kihi turukta kihi etel galida berinen oqtan ölen birbet qaddaqtikin yaja bitterinin qaddaqtikinini etel gal atastı hata bitterinin yoga hata bitterinin kini onda berinmet Кенники кемне дилби уен ыяханым улатан халлы. Урукку таңастар баролог баппаппын. Элбахта турунан ыраса табытымда туук төкмөлөспү. Өссе билден херге дылылып. Онтон султан санагаллары бар. Инстаграмына ара синнеге сүшүгө фигуралактар көрдөкпүнө санаамалжынар. Бебин кухагандык сананарым күйүрөр. Ырыхпын улус табагарабын. Женщина, на вас размера нет. Бу түгәнгә теметем. То ою дим проблема бар. Би эгге битигер. Бу билинге кемгә жон уоян эреддене тет хеп тахты гетелдер той дакка. Ото би эппити химитин айылгон ороругар дигенен камсаннын имсеннин сүрдүн көттүн ден оңондогу деп бул таатын алтаатын ден. Аны алла кени ол айылган орору үйөн дакты батак булукта. Бу кихи улаатан айдан цивилизация уран техтиң уран этегел камсан макка даганы ас булар болан таксы ден. Ол ин кихи эте сина камсанын нада камсаңган аллах дигенен айылга оңор бутондук. Ол ин бихи бу күннө агылык бутура аякта камсана бут. Сеп олеген болдагана ояр солга туруна бут. Ити бир бичинете. Икки бичинете ояган денти стресс. Стресс биги улук путугар бар. Биги улук путугар өссө үксәнигер. Бу арас кабана информация интернет сити менен арас каналларынын күн айы келе турар. Ол үксе кериете кухан кабана информацияны биги кабанылап бут. Олеген стресске кирем калып бут. Аны туран бу стресска кийбикки онтон босколоно хатан этегели бетигер эндорфин ден гормондор баллар гормоны счастья ден ол гормон эти стресстан стрехи эскепи гормондор хоккнар акэдер болин ол гормондордун эбета хатан бастагы хамай боростой суола эти ахагын болор эби аха болата этегели стресстан босколонору боростой суолу Дөн үксәп талар, әлбәқтік ағаң кебі әлдір. Ол аға тақтырыны әттірі хиндері қаддері мәндік астымы дуғы бүкірді болар. Эндорфин таққар, өтті стресстерін соққынар. Бір өріте бар бұл ой бұл дөнір қаддері бәлерін итәғас күрдік сананалар. Сәп, ити болдағына төрді төбеті кейі бәйтін ұлынықта қадды барынан. Кейі бәйтін күтті сөпсөйіқта қадды барынан. Кеһи бәйдә кайда барынан астыныктах, моны бәйдиттен үрүктах булды. Моны бихи этеге гебитер туарамандык идеальный образ бар. Эти интернетнен Instagram, WhatsApp ген эти социальный ситимнер нөңе мәһәл бәхтә тарганнар. Бу үргән эре кеһи үчүгәйден. Өддөбүл үскән халпы бу дөнәккә. Үргән эре булдыганы бу кырагы бай. Үрген әрі болды бұл әтіргіл үшігей кейден, ол тезе олық сұйы өйді біл. Ти жақтар үрігер әтәрдім. Инстаграмға рас күріғі бай жүндірі көрдік пөне мен санам түйен қалады. Ола ата олда бәтін ұлыммады. Сөп идеал бар, мен оны өп төс бәппін, мен қандыра олық намығақ, атын тағымыңа хайджамын, ола ата мен көхағамыңа бітті. Санатын көрін көрін. Ити туқтан өз көрі, ити олдағынан кихи бәйте бәйтін көйен ұлымадықтан, қайда барына. Ол ең бұл жақтарға әлбәғ үлін ады, психологическе үлі көмен ады болады. Ою төрді төбеті ұйылға өрітігі сытар. Ол ата бігі бастатан тұран психологически туары проблемалақ болақ бұтына, ол тұбыт ұйылға теддір. Ол Әбі аға мұт бәбітін қалың аттан, бөргеті хаты бұд бәбітін, әтегі броня ғора хаты бұд, психологическе броня, дұрдық аққа күрдіңізді хаты бұлдар.
Tasay getten tuara bir şeyine de kuttanallar, beden olok da kuttanallar. Oleyin ol kömüs kölün rahat anlar, dön oyan kalır. İti uyu den iti uyulga travmata diginen. Ol travma cayan kihi elbega han gibi. Oleyin bollana bu yaktar betin betin kütü üleliyakta. Elbakti üleliyakta. İti diginen eterge borosta üleliyakta. Üleliyen baddakkan deti olok ustuk diyorlar. Gönan baran dinler bağlak ki onu köyer. Onu ondan ustunu doğuyorlar. Böyle ki kendi bastatan durum beytiye çugahır. İkine beytin ığına yürünür. Beytikten ustuna yürünür. Onu beyte duğu uluqqa bağırırın dinler tek göydüğün gelir. İti travmalar uluq bulluqtırını. İti travmalar dayılara etegılı sotulluğup bollağını, buharlılığup bollağını. Hep olayın bolla iti dağtaga sübeliyem ete. Bastıdan duran en uyulgağın olur dağınladı. İsaygağın olur dağınladı, onu bayağır sığın olur dağınladı. Otçoğuna ebi ahırın atçığa, otçoğuna etergeli bağın kotu. Etin sinin kadda boğulaqtağının ontun bayda ılına gibi yağı formatı. Сүйтбетчә сул бит тәлтәлләр. Кәнниккәмгә барытыттан сулаян калды күрдек бу. Үлем тохты чыга ягалбат. Күнем барта бийер. Фордо вот телен сок үлләбитә булган баран диди би. Сынны мыт утуй бетәр ки диен санала. Атын чыга үлене бу бик ки диен багарабында. Батча үлләм баран Kaydak tuttum da baran kalıymış. Bu tügenge bir şey göre bit, bu erkeği sılay bit. Atınlı gettikçe vıgaraniye bul bit. Bu psikologiyaya emosyonalini vıgaraniye diyen var. Olata ördör bir teliltağa ülelen, barıtın sitihen, ılıqtağın ılan baran kene halgı haydıqtağ bulladı. Ol halgı haydarıgar kene kaderimandık atın arınağa takkıqtağ. Duğunan olar tıyaqtağ, ületin kıratıq olar tıyaqtağ, abetar atın anları qayısqa kiren beriqtağ. Ol onlık septağ kemigar onlık kımmatağına uyulğa bollağına qayan kiren barır. Dön kehitin qarıstan, qadarım anlık etegılı geni bile aktivna pozisiyatın araran kiren barır. Ola ata bollağına geni ete hakir, söp bolla. En ular yakınna da, halgı haydıqınna da, bu egege en beyan tuğu gınıqtağın gınnın, ılıqtağın ılın, kıyıqtağın kıydın. Bihe salgı barıq bütünna da dihatır uyulga. En atın tağınga taqqargar, atın tuğarı biliqtağın, atın tuğarı emosiyalıqtağın, atın sıhan oluqtuqtağın, atın jönü kütte altıqtağın, atın öydüğü sanalağın diyen. Olayın bolla, o diginan uyulga haydı hatır bolla adı. Onu ola kehi beyti kuttanar bolandu, evete tuvarmanlık travmalar jayılınan jayanlar du, kini kıyan uluğun uları pat. Otçoğun kini bugaraydan kalır. Töhür öyle bolan baran kini kaderimanlık uastan kalır. Ola atı üleliyen de bağır bat, ületiyer ırhan batı barar, ületiyer tiddadan tuğuktu, uatı kütülüne suğuk ülelir. Kini ol beyti siti hititten de üyerbet, usta oluqtan da üyerbet bolan kalır. Uyulgahatlar üreten duralar bir kemgede. Bu kihi üleliyiriger tuğuk motivasyı bulur iten. Ol üreten körbütteriger milli bitinen kihi ülettiger motivasyata diyen kamnas bulur. Kanları tahımgadılı. Ola atı üddeten üddeten istakalı motivasyı bulur. Onta kanları tahımgatiyen baran ol köyen ülelerep olan kalır. Halgı motivasyı balarigar uzu duhulna yuravinga takkınladı. Duhovnoy uravinden olata kolavur kihi elbek etegil hatçınılla halgı vallana min bu jongo tuhalak buluk taqpinden. Sığına bul tuhuttan el üleli jondar eme bağlılar. Ol törde töbete den oğuz astır ısıdır. Olata bu jondar töröp bütteritten üçügey sığına bulu ubataktır ebedi. Olata töröp büttere tuara bir şeyin etten kıyan oğulurugar üçügey sığını bir beke kalbıttır. Tuara iddianlar. Kahan da kaygı abattan nari tağahin görür, duru hüs bütünü yer bollaktırına. Oğa köyen ılbakka kalır. Ol türü pütterden köyen ılbatağın kene etergılı tas egetten kördüğün kiren barar. Psikologi keski.
коллегалардан, тергелы үлелителитетин тоюнуттан, эгетер боллағана атында жонтон, тоспатуора жонтон, көддүр аққа хиттер, психологи, оны бәйті битбет. Мен бұл тоға сетеха тұрын бәйті битбет. Тергелы бессознательный эгеранытар болды, бірі жинна бірі шинеті. Олеген боллағана кені аңардасты ол тұғыр білі жонтон туары сығына бұл әрейі хаттан, сорок жон күскүл элиндер күскө бүтөр хугар ол үлөлөрдөн келер дохуу баттар бу кихи итере бит этере бит өр баа үлөлөтүн битерилде оны кайда ылдымда турдумда баран калдык буну деп сөп улата кени үлөтүн улардан багар бат ол багар бат биришенте ден тел бак болсун сөп он дина биришенте тустаки бете билер ол ен этегил маннык биричине ден этенке би хет битеме биреттүнен эме кадар олууну хогус болдады но жоңго үксүгөр көстө биричине мин этек пин багарабын кени улар иттен куттанар болсун сөп бетин ологор куттанар улар иттен багарар гынан баран куттана элбак кетиндик выгорание асылдыр тойдакка билбеттер болдады колор этеки хылан туран баран калас Оно қайда қолыққа тек сиығы, қайда қтарілді тек сиығы, қанны күлені бұлуыға, әме білді бәп болады. Олата білемандық, иннетін күйен тымтықтанан көрбәп болады. Ол ең болады жон құттанар, тоғадыққа бағар олық тәптөрі түйен қалық бітті. Ол өй дөнір, жұтығы сөбелі әкі әбейін. Самай септәк сөбеден бұл психологы түлі нады, бұл кейі. Но жон үксе психологқа кәдерлерін құттаналылар әмейін. Ого. Тоодетка бәләрдән куттаналар. Бәләрен ис әйгәләргә киелән, бәләрен ырытыкларын сүрдәгән дигән куттанар, җоннар әлбәттәр. Тоодетка проблема да бар. Уну этегәле күл түгәгән этегәле аймавак кына, ялкын наппак кына иҗа тылда бәләрен ул гынан баран 10 доллара этегәле кадәр улы гуру солу гартиеттер. Тиһи улар иттән куттанымын нада. Дегене әйті әтерге судырғу. Борыстой ғынан баран тұстақ кейі әқа ол ұлары егер сүддәк ұлақан үлі барыннады. Олады кейі ихеттен күске бәйті ұлары еңнады. Бастықы олуға болар, кені ол олуғын бәйтін әтергілі бастықтан тұрын бәйтін ұларытарға қайдара баға сана өзгі өқті. Мен салғы маңны қайдақ та кейін олар бақпын ден. Олады мен бәйбін ұлары тұқпын нады ден білеген. Оттоғынлық дегінің баға сана әкелілігіні кені ұлары ерігір, сүрді ұлақан күйіс көмі болыр. Түрдіс класқа үйеріні ұрғым ұлық үйерінен бағырбап болы. Мен тегі көйіргінен көмілі өбін. Олыс надылақ құрлықтарға сұрыттарын иддебін ағылабын. Күні бұға ұғымынан резерктен өбін. Кіне оны сыйынала абад. Қайдақ ғына бұн? Сөбелен. Бігі олық бұтығыры етіндік түбелтелер әлбәқтар. Табиғи бәбіт үлі бітінен дағыны сеттерін көрөбіт. Әлбәқ түріппіт оғылырттан әтергілі туары әлбәғі иддейлер болады. Әні шүгеді көрін иқтақынан әлбәғі иқтақын. Ол наадаттан де бұрыста контрол өйе контрол, иддебіл өйе иддебіл, әбей жарық бұғытты, әттуін әтті әтергілі әбей жарық қырдың аралылар. Мен оның әлбәқ түбелтені көрін тұрабын, әлбәқ әнік бұғыны. Қолабыр ие оғытуғар олық бейді соғбодыны біреме бейбәт. Тұқ бар неделеті бүтінні олық күніттен чағығыр мүйізеті еділі бар толық график. Әдіндегінен оғыны әтергілі күйін күйін олық өлін кәбі әлдір, ұлан кәбі әлдір. Ол оғылары көрігін тұқтағының қарақтарын ұлан қалбыт, оты күйе соқ болан қалбыт болды. Ол ата барытты ұлайан. Төйтіқи төріп біттерек оғыны кені күйін тағынан туғыры еддейілдір. Төріп біттер тоғын неканалар еді. Ете ме төрді төбеті құтталға ғыдар. Джон туақ дейіғы еді. Қайда мен оғым бұл атын джон оғытыптан итағас қалан қалығы еді. Тоға кені көтпаран қалықтағы. Ете ме күрес бүджағы болады. Төріп біттер екадалары күрес бүджағы бұға бар. Аны тұран қолабыр өте осколаға оғылар ұлар сыналарын үгіз төріп бүт бәйтегер ұлылар. Қолабыр оғылары
2 ду үстү сынаны ылан келдегене. Төрөпүттер бэлеригер сыны букту сананалар. Тогоде тогоде тактыкилер уулорун кытта этегалы олох сыстыган кабытта психологически этине слияние ден аттылар. Олата бу огом 2 сынаны ыллагына олата мияк 2 сыны туруп келете кутту сананалар. Сеп кинлер боллайти слиянияларды туакты чөйгөт ердибет. Олен боллагана оолорун психологический белеттен арааддыктарына же оолорун атындык ылынар болан баралар. Олаты бу туспуратты бете характерда бете туспа интересте бете туспа багана алах ке биттен. Сеп онтон ол ого менада бетин бага санатын этегылы токуйдан кирен бар бетин бага санатына. Мин манны курурокка жакпынады. Мин манны булукпынады. Бит олен туохнады нитина ити дени багылыр бар. Олаты мин манны предметте күчү дүрөнүктө манны курурокка жактакпын ден. Ол курурокта хырттагына төрөпүттөрүн туугар болбата бем туспар детагына ого олак атын этегылы сыгыннак болор. Ол жарыгар. Предметтегер даганы, уруагар даганы атын мотивациялах болар. Эки терапист сурьер эбит. Бу оғым эби директорын олоқсы білебек болады. Ол ата ити директка оғы дуғата хыппат эбит. Ити директ оғы кене болпатах. Сөп, ол хен болды терапист оғы туттан итықтах. Сөп, оғытын интерьерін кене учеттуықтах. Оғытын кене оғыта туу чувствудурын біле өренекті. Ол наадаттан кене етергіл әт тылынан кәпсетекті оғытын күттағастык. Эн туу саныгыны, эн туу чувствудугыны, эйеха туақ саналар баллар иден, туу толкуйдугыны иден. Онна ол мөгі өйеті бол батақ, эн онлық толкуйдур әбіккен, манлық саныгыр әбіккен батты ден, үксілері етергіл мөгі нәтен барылар. Ого колобур үйренергер, сайдарыгар мотивация бар боларын наадаттан төрөппүт условия терийекте оготугар. Бастатан туран контролун намыратыктах, то есть ары күйскү контрол ого илитин атаган баян кибер. Сайдыктах того күйстө контрол гаджер була кайан сайдылакка калыр. Бүл бар боллагына оголор ордук күйскө этегылы сайдаллар, элбеги ситиһеллер үйрөгө ылыналлар. Колобур төрөпүттөрүттөн аңардасты үйөбүл бар боллагана. Ол үйөбүлү төрөпүт кайда бириктеги оготугар. Төрөпүт оготун кайда барынан ылыныктах. Туспа ураты кихи боларын убастыктах. Онна каандык багар түгөнгө каан багарар төрөпүт оготун деки болуктах. Төрөпүттөрүттөн көмүскел барын билбит ого олотко костун болар. Кени туақтан да улханлык улуйбат куттаммат. Тойдакка кинияка уйулгатыгар төрөпүттөрүн көмүскеле каалан каалар. Ити үрети ден көнөрү бола бу эти эн оннукка манныккын ден атергалы сүйбама берээн ден болбатах. Ити үрети ордук күстер өскөтүн төрөпүт оготун кытта тугары би жарыктаах боллагана. Би тугары үйлөнү оңорор боллактыгына, бир тугана жарыгынан жарыктанар боллактарына кийинер онно психологический сибээстери күйүрөр. Сеп отчогуна боллагана ол сибээс көмөтүнөн ого төрөпүттөрүгө чугас болор. Тас эйге күйстээктик жайыр болбатак мияка ийе магам күйстээктик жайылдар ден. Сеп отчогуна боллагана ийетте онун агата ого авторитет болор. Ол авторитет боллагана же ого диңнаах этергалы сайдар үйнер саната тиен келер. Отчогуна ол оннук тапталы ылбыт ого кемнеки улаатан баран бээтин сатаан таптыр, сатаан ылынар, үчөдик саналынар, онна көмүскеллээк болор. Отчогуна оннук ого улаатан баран ологу олороро судургу согус болор. Кени хатаан жоллоох болор. Хатаан үйрер. Тас эгетиттен үйрер. Жону кытта хыгана чүгөй болар, жонтон үйрер кени, жону хыгналыр. Онна жону кытта ахагас сыгын олоктуу үйрене калы. Той жака кени ого хырттагынан төрөпүттөрүн кытта ахагас үчүгөй сыгынна. Ол формулата кенники улааппытын кенне тас эйгага. Этегылы тас эйгага көхөр буллаады. Улаата ого бу ийете бастатан кыроводдагына кинияка аандойдун ол буйур. Олата туста ого ийета аандойду керете болар. Ол онна кини ого оны ийе сыгыныган же олоктанар. Бу ийе оготугар кайдак сыгыннаактаганы ото оннук кендик улаатан баран оннук сыгыны
тасайганыкта. Бу ие сирикта онду голоктур. Олихин хамай төрдө төбөттө огону гыраддагына хатан төрөп бүт таптыктах, ылыныктах, өйүктах, мисктах.